va veao me se feao mo li mai se nu mamao manatsu ifo ilo uloto ya o fili male ponto soy manatsu la tafe ngai na o io e ya o e muta ono alofa e pele o e lo ufatu lo mana o te no foma o la Yesu lea na e fina umai ai le utapa a etasi e faia me umai te fia ai Delio Yesu keriso se muli ia o ia la volo umasai sa abilinga ole wili mawalunga ulo walofa eya ilava iya sufuma malule sami so alea manino punabai Silo fia le alitai wa e tauia o le masai e o langa saso ona fenumia o la Yesu lea na e fina umai ai le utapa a etasi Fire me umai te pia Delio Yesu keriso o se muli ia o ia lava o lo umasai o la Yesu 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 Yelni vaengole taiao Ile matango fio lau fio wa fangu malei lau fanau malei fo mai le aingo le fatua tua matou te tua vivi i mafane ne e lo swafa e ala tu nei vi inga oi o le atua e malia i o matou mana o le tamale alo male anganga paia faftai le malosi faftai lau fa malolonga Faftai polo kalame umalama umwhaena matou mauai ile nei vaenga o le taiao. Sausawino le ala le mano le toto le tamai ma moe le ia o matou ilunga o ala o alofi tā ma whainga tā. Ia whatau nu ina ma le manuia mai le ia wale polo kalame o le nei taiao. Faftai lo matou atua wala au whamanuia mai la ua fio ile nei taiao. Sauni ningo ma le tāpenu penanga, haleluia, o le tuutuulima le afi, angane lei mai la wafio i le polo kalame whasoa. Ia i le manuia o la wafio ma ia i uatu mea uma i le vi inga o oe le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Mātou te maumia oe le nei tai au. Tātou ma la wafio, fo i le vi inga o na o Yesu. Amene, amene, amene. Ia fatalo fatolo wainga le ainga le fatu tua haleluya tama mateine haleluya tama matina usu mutua fa fine so se tasi o lava ya ona le tua o foi no mo mai nei vaenga haleluya ole polo lava fatalo fatu i lo afio mai haleluya i lo wanga inga mai malefo mai fangunga lelei
anga lelei le atua ia le li tato iai foi hallelujah le anga iatu praise God o le vai aso o tolu nei o le nei praise God o le fa o nei masina fai o le tausanga tato o le kalame ni ia le li Tuutuulima le afi o mo fie i temi uma ina info tafa so fatasi o me fa malulu atu fo i la vai atu le ese mai o taimi i o lunga nei le amata to le anga ia to le tato po kalame ese mai Samoa ia ese fo il fatatianga mai Samoa ese fo i tonu i le taunu umai hallelujah ona awala o lo o anga i mai ai fa special day au le motorways ia ngata fo i le o fo fanga umalama ia e fa pena ona iai ia taimi o tato iai o lala mo taimi o nei vai aso la nga ia to le tato polo kalame Tuutuulima le afi la fa ia na tu ina atu ai ole ale tala fe ngai tato taimi e pe ona sanga i mai Samoa o le tao le lima hallelujah wanga i mai Samoa le tao tao lima le afi le tato polo kalame o le taulanga afi hallelujah lo iai fustulanga tato taulanga afi ona o lo fa savale sauninga hallelujah le taimi o le loto fa taifo il nei tu le galesia hallelujah mle ona le tu le angelu tau por su le fa tonu vi ia le lima le galesia ia lo nuti me fa tasi ai fo il fa na wale tu ia wale fa mapu e pu inga mle fa maulu ina o le vi inga o lo tato tapa au o ile langi o le ai mainu ia lo tom faifo yo la taimi faina awina tu ai ia o le tala fa ngai fo ile taimi ia o te loa fai foi sinau suenga i no sau vai i le taimi ba le taimi di sio e fai foi ba fasili mai ia le tato maua le ai e vosi pete fia fasili mai ai a o tato ai se fasili e fia fasili mai ai o fa ia fasili mai a fai e mauatu le tali vi ia le atu ai a fai foi ua le fai ona o tali atu ai ia ua le fai ona fa manuia ina lau fasili ona ua vai tele le fai au ia bi ia le atua ia le ngale le atua le tae ia fatalo fatwa le ngai mai so tato ainga hallelujah praise God hallelujah glory hallelujah angana le yanga lofa talo fatwa i ile taini le mai pamsenof ia vi ia le atua o le atau fai tau watu e watu ia oi pe abo staimi ia vi ia le o lo manuia mai o le tua fini angala le yatu le atua fatalo watu le fatonu hallelujah le zua ya migrate le angelu tau hallelujah malo le famalosi malo fo ile ono sai au ia polo kala me fai u le nei tau sanga fatalo watu le ya mana fanga talofa vi ia le angala le atua ile angai mai famuia le atua isio tato ainga hallelujah praise God hallelujah praise God ye le angalei ya faftai talo vatu ate ol faltua malo le malanga manuia yo te lo foi wa maua foi Sofia fia ina we tau mai hallelujah felo ai foi mal fali fai ia vi ia le atua ia sa no fatapua i foi o tele o taimi ia maua e tatalo e telina fale tonu nisio pol kalame ta ungalo tio ta vale ia manisio fofanga ia no ole no tatalo lava ole faifi au male angel tau auto e se o ina tu no mau sawa tele America ia mafu anga nai e au lava tu talo na sawa America ele tu sama sa valvali o tahuhu po sa valvali manukau po mangele o wherever around New Zealand e fai asina sawa o America le mafuanga na e tatau lava ona tu inatu le talo ia faso taita masa usa watu le mano le totol tamai mamoe le mea o iai ia le tinao le ainga o winga ia tatalo le fatonu e selo ua lofa nei fatonu soli hallelujah ia le fai matua le ena te ilo le te lua o malo tua ia le sunga ya Solomon fatala watu le sunga ele o mai America Samoa le sunga ya Solomon vi ia le ali ele ngale le o le atua le aula
ia i le agalei mau atu ia o loo tatou mafuta foi New Zealand nei ni ia le alii praise God e tu'ina atu ai ia le tatou polokalame pe ona tu'ina atu pe iluga o le haleluia o le tatou alaata o lo iai tatou sauniga o lo faia i le 5 Lebanon's prison haleluia ina i le 5 Lebanona i manureua haleluia o ne ngale ia te tau le fitu ia kick off le polokalame a mata le polokalame ni ia le iai le angalei o le atua a vatu sa uo ia vatu fo iso painga pe au e lata mai ni ia le li tatou mafuta ma ia iai whaamanu ianga le atua ni ia le li ia iai le angalei o le atua le nei tae ao o le whasoa le nei tae ao haleluia o te loe mo mai le tusia haleluia o le tusia a luka mta upa sumaleiva hallelujah praise God ia faitau faiso ia to e mai nei tae ao e tate talanoa ai ma tatou mafutafuta ai Lucas furuiva alona fai upu le se furu e whape mai for the Son of Man came to seek and save those who are lost to e whafonga mai for the Son of Man came to seek and save those who are lost. Ia lele wa saule atali o tangata e faola i lena leiloa. Wa saule atali o tangata sa ili ma faola i lena leiloa. Olo tai au mata mo fie ma le upole atua. Tuutuulima le afi o se fe au tuutuulima. Hallelujah ina ia fa mafana fana i be o ina ia tupo i be fa mai senga. Hallelujah o ifo ini tangata o fa sanga i male maliu na fa manui atu le atua fa mai si atu le atua o le nganga o le atua e to afi mali ai tato wa o ina i tato le oti fa mai Yesu o te le tu o to o e mato oti sumal faltu se yone o non fai upu es fumal balu o te le tu ua o to o e mato oti ye fo ini mai o e na yo lima fa malolonga le yo lima le ya te tato hallelujah praise God na ya te oi wa o ina i tato o mea forward malole atua lo ya te oi le pule male mana tato te tutu ai i le fa malolonga i sos taimi le ale me fa malolo le loto momo o a mea uma matauni ya fa ya mai e abel falema ia ile baila au le toto maualunga o le maisuka ia o le wai tu ai ngā mai ese hallelujah praise God me fa ia le ngungu tofu male mai fulu ia isu tafe o le isu o le ia ngā ma mafale isu ia e te ala tu fale mai la ia lawa uman ta pena na fuala ai amo momo pe a faina lo loto se me ele ma failanga ela ko se ako fuala a pe ke ka uma faina ma ele fuala a nga ma sana mo ai tutu ile ta ole ali va fa singo ma lo so fuala a nga ko ku hallelujah tai tutu sa ma le va enga le ole fuala a fa nei ole e ave mo tanga nu a ole e tele faina ma lo istanga tele na ile na i tu ai ngā fuala au le malolo le loto asa no wasi asil falma te lo tu no ia a fai o mai o e mo le tau su e atu ele ise tonga fit ele ise mai fo mai fo mai ele o ise se fa le ton ani o tau sa ile o fa tu ia ele e se mea whale tonu le ainga ma mawhai lo loto po ni matai po ni whanua po so umanga o whale anga in tangata a whai o le nae ma whatia ai lo loto i ia leli ke le mauala i ai te maua i le meta ua o le loto wha mangalo ia e wha mangalo lo uso wha mangalo lo tama wha ngalo ia lo to fine fa mangalo
le ti akono fa mangalo le ao fa mangalo fo i la ekalesia fa mangalo fo fa fi au la ngai fa me so fa i le tanga tinga i le loto tangata mafatia la le fa fi au ele fa pe a fa fi au na ele mafatia i le i ele ali au tato ye il bokala me Tuutuulima le afi ele mafia e se fuala au na kiua se me o fa le tonu lo loto ia e lo o por kalame na haleluya le nganga pa ia e fa malama tatou te tapa tu lia ile tata ilea palasi mai o le nganga pa ia e fa malama ma ia au mai le toto le tama ma moe sau wina i tatou malo tatou tau tatala i le suafa o Yesu Keriso o le manu malo o le manu malo i mea uma o le suafa o Yesu Keriso talala utus pa ia mo mawal tusi nga luenga mata upu e fa ono fai upu e fulua mo suman tol ele ai sei si suafa wa fo ina mai o ye le ola ele ai se suafa ile langi ma le lalo langi angelu lailu nga ele au mai ai wa fo ina elo tato to mamea umma le suafa o Yesu Keriso lo na lo pe o ia na malia ile fina ngalo lo na tama watu ina ia te ia mea uma familia o tuspa ia le ai seisi ngoa ile langi ma le lalo langi i foa ina ma yeile ola wana o le ingoa o Yesu Keriso eva ia ofo ila altama haleluya e tau tu atu altama la ua umatati a mai e wote vala ule atua pa mon ke ala mana ole atua ke uia kule awala ui le faitoa nakta toa tui hale ole atu fo ina mai sa ili atu maua tui atu to ina mai vi ile le fe awale atu mo le upu le atu ile ataimi ma le ataimi pio le tato te yaila ile fa malo longa o lo tu ma le me wa o ina i tato le upu le atu hallelujah praise God ina ia tato malam la ma fio I fo le nganga pa ia fa malam la mai o tato lot le me on tato fa mo lo to fa manga ai le fa manga lo e ke ma ia e kili e a fa ia le ai fa ba mai lo le atua ma lo le fa ma lo le sto ina la tu lo le alu se oli ai se a la nga fa mai tu spe a fa ia tele maua le loto fa manga lo mata o sumal valu le tu sia mata yo hallelujah o fai upu e lua muli ana e ona ita ai lea o le matai watu ina atu o ia te ilato o e whaatau ma oi le kangaka le loko whaamangalo nga whaamangalo ele matai mea le tupe tele na alu tangata lea waru ma ia a walaku ko okuri malie on matai malie on matai wale whaia no totongi a se mea le ai se a wala o te whali ia ba ai atu I le matu wā mawhati o matai sau o le awa onga o le whata oto te le lai tati e totonu sau anu fo I lo whale no fo le lei o whamangalo ia te oe nā mea uma mataulia la o le tangata le ufa mangalo aina ai ta lafu ai nisi o ana vaenga ai ini ana vaenga fa society na o mai ai ta lafu ia te ia atu lo mo tamalo o fai la wali ai ka kokongi mat kupe e sau fo ila tangata na ai lan totongi tu penisi au sau stang malie lo loko le fo watangi fo ia pe o le tangi le tangata le na tangi le matai sili malie o le mo foi ela I titi la se tupe o le tangata le o fa mawale to titi la talata le milion al tupe na ai tala ale ufa mangalo a tangata le pia marse lauta la se mea na fa na le mo amene aya a le wa watu tangi atu kapungino suamar kope
e mali e lulu ko ole ia se me ala kama. Ole ia se me maua e lau kama. Akuan kamalo ka kikis kamalo farsi. Pasal sama ala yo ka biar fat pui. Esse le matautia o le tangi le tupe te lena ia ai talafu ai a. Fa mangalo. Aya leli ua tangi mai tangata na ai talafu ia na ai talafu ala na se lautala ele ai ele ola ngona le mea na tupu ia te. Macam le fo le sia o nga te le ana mai le fianga inga tuwai. Le upo le atua tautua na ma outou. Tautua na ma outou. Le nu la to wo to te no fo le nu e tafe ai le sua susu male meli. Hallelujah. Fai fa le leilo to wo langa i to tono le ai male nu. I ele li. Hallelujah. O tangata. Hallelujah. Yo to loa. Fai fa le le tangata. O lea o le auto a ai fua o to no fo i fa le inui vai o a mea lelei o saunia o mea nai tangata na lela vai ma auto la fai mo auto saunia e le atu hauto va ai tangata polonga i auto lo sauto polonga fo i fia sauto polonga fo i ai kupito a le wa mai auto le fia au ko ke kali aku le langa ba la tali a polonga le ka mo fainga ina ia to tongi ai talafu a lele o sau tangata stama i tupe ana i talafa ua musu e fa mangalo ma baba ai se i tepa nea i le mea nasa se le si mea te lele ia ta i tatou o lo e maualo i tatou se mea te le tepa apenga fa pe fea oe mai le amatanga o lou a inga fa fena amata pou mai pena e saulo o la te nofo i se fale palangi pena e saulo o la te nofo i se fale lua pena e saulo o la te nofo i se fale apa matautia pena saulo ole fale ka peta wa ta vale lunga e manu lui te mi umale mele te mo e vi ele aya e o mai te ba ai lo istangata fa vai mer fale ngai la leang vai mer fale io te le ya e mafo fau o lo fo ile soifu sa me fo sa ta alfo e fia no fo sa e vai tu nei tato wa ingai wa fa solo wa ngai Hallelujah. Hallelujah. Vatalawatu ile utuafine ile utuafi tamale Jimmy Brown William talova lava. Anatongia le tene mai America Samoa. Ana Yakopo. Oh, hallelujah. Talova tuafine talova ia te oile. Tina tatalo vi ia leli au ia fo itono New Zealand o esa moku polewa. Hallelujah. Ia vi ia le atua mesiro mo watu lo ia le angale le atua ia te ol tina vi ia le li talova utaulu. Wa mai oe malau au mamai. Wa fa polonga oe au la itina ia au la vale ia ifo se me fa ini ele pau. Io e vi ia le atua praise God. Ia ile angale le le atua ile aingo le atua nga e mai lunga tato po kalava tai ma watu fo ile faletua mai Brisbane. Hallelujah talova faletua Susana ia oa mai ile ainga ile neiva enga ole tai au family atu le atua praise God ana Yakopo ia vi ia le atua ia se aso foi postai mi te ufeilo ia ne ai hallelujah ia tau mai upon ia mawale se me se fale ainga tatio inwesta wonton soup pe mo fa se supo baltene le anatongia le macaroni soup ia vi ia le atua ia le ngale le atua fa tai talo mai vi ia le ia le atua vi ia le praise God hallelujah ia le ave ese uma me fa le tono le pe le tele ia la tato fe aule na au mai le tusif ile tusile aluka ale pe o te o atu ile taimi o atu tato
ha polo kalame ina ainga le fatalo fa ainga o mamai po i se ainga fa fia ngai ma se ia ai wo o ni la le fa malo longa le la o te tala noa i le fa malo longa le o le loto vi ia le tu ai se me o mamafa i lo loto na o me na le na tala no o le anga ia tu se we se me mafa i lo loto praise God hallelujah vi ia le glory kwa ftai mo sio tato ainga i anga mai ma tato mafuta ni ta Tuutuulima le afi ia bet sa fo ini usila nei ia afaina o te ave fa fo se o ma ia lo le alu te tafao e se o ki nga lo ko ke ba kwele ave se ainga sa ave ole ele ai au te fa pena pe afa o e fia te tafao o le mana ia la le mele ba te no fo ai ole hallelujah la le fo wa lu solo la ke nge mala fa la uhan mala fa na utini e o lo ke ia le beale sa fa ia le man sa mo pe ao ya tunu i fafo ai le tu pe la tu sebe nga lo ke fa ka ai fa ba ia le au ta alo na ola to ta ola to por kala me na lo ke nga lo ke o fia fa ka ai se kupi ia la e o tene o vai atu fa fa na tene muli to tina lele e ke lu le ko ia lo ke ai o lo ke va po abe lo te o te lu lo te fatanga va la tina pe fe tau mele ia ke oe pe ia o ele io ale lo me nga le ke lu lo ke le ke lu ia le tu alo manu ia le ainga i New Zealand nei mar tau no mai foi ia o i vola stasi o fai ona mai ia via le tu e se aso te o kolosia to le ba ia la fa mo le tanga ia e o mai ai mai se foi le o ngale ia fai a onga mai vai mea fai a onga mai vai mea ia vi ia le tu le o fa longo ato i lato po kalam fa to le ta i le aso luas fulu asto nai hallelujah e fai i le meta o puke ko te o se au se tu i le fai le kama i mall nga i nai to tonu o le for shopping center i nai o tara i le tu fai le lato fa fianga vi le tu a fai a nga vai mea vi le tu vi le li anga le tu ya tu o le fa malo longa oi vi le tu ma male loto fa mangalo ale ailas fa mangalo lo tau ya te oe ma le fa maoni haleluya fa pole ale te le o me o ata ma ainga fia o ta ke le fa mangalo ar kangaka sorry ole afi le tau unga ole afi le pa afi le tau unga da ngore upu mua na lia i mai e yesu i lungo le sa tau fa mangalo atu ya te ilato walato le loa le mea walato fai fa mangalo fia fa mangalo te fa mangalo ele langu le mea lai fai mai ele atu tali ai petelu e fia fa mangalo ai fa mai yesu ele tali mai yesu o to oso a petelu e fia maua so ngalangu e fa fitu pe wo fa longo ma i tangata ai langa e tolu lo au fa mangalo le tu le fa e peru ia wa kia ia se loa oe. Wala valea. Ile tu na fa e peru lato i ma le whainga lato fa mangalo. Wale mafa fau roa pe au. Ova le mafa forgaka. Tolu fa mangalo. Ai whalonga tu leo so fai. Whalonga tu Yesu ia Peteru. Os fa me Peteru. Whafia. Whafia no fa mangalo. To e tali a Peteru ilana tali. Whafiku. Fa apea a Peteru a makua makau kia. Fa ma Yesu. Au ale whafitu. Ai whaafitu ngā fulu ni fitu tala masani. Te mawai i le mata upule o te tantau noha tu waiwi i le winga o le praise God. I le tūlanga o iai i le loto whaamangalo le mana o Yesu ea o atu. Whalea tatu i whasina reu pena talofa ta. Talofa vi i le li. Praise God. Ie leanga lei o le atua. Ia ai fia oso mai fo i New Zealand ia li Susana ia oso mai hallelujah praise God tato ta fao langa li se mato visa mato o tu ia vi ia leli eselmana ia selmana ia lo mo lo to fa mangalo a fa se lau fitus
Fasa la uivas furu fa mangalo. E umar tau sanga e kele. Ele umar fa mangalo. Korse la uivas, korse la uongo su lima aso tase tau sanga. Ai fasa la uivas furu. Le fama Yesu. O e vai, ki fiu fama. O le fina ngalo leo le atua ia fama maina i tato. Aua na i maua le loto palpala i lista ngata. Aua na i maua le loto fetine ia i ma lista ngata. Aya. Le afo i se meti ngai pe o le mele le ili wa ave la utupe mai maua lo loto. Ave la utupe o sau taulanga na wa ave lista ngata. A sau stangata ia to ai talafu. Vi ele to kale lo foi fai ngai mea. Kale lo foi ita fai ne o le fa'afetai ma si tia le vi inga o le atua. Ua fa'apupula ina le vai. E mo ia tatelo fae kumilo ang whakariga laka kupe o kaloka ika. Ai tatele yo o mai ni tu ngā tūlanga ua uno foto ai me whai atu se tāla e malosi oi. Ina ia e malosi e fo. E ia takana mai se i kokongi lau whangau se i mauna mako kupe la sorulungo. Ai a kua umala sorulu ala wako e kulia i ailo wakali. Te iloa oe. Ame lau tupe nā le tangata e pēa mai. O le ase me o whai ame iai. Ni ia le atua. Tulou lau. Te ilo lau tupe nā o te whai taulanga. Mea na wha mai le atua. O le alo whātu ma le anga le lei. O taulanga whapea e fia mai ai le atua. O taulanga whapea e fia mai le atua. Pea no whamano se ate o le telo taimi. Ele na alo sau le lotu e ta'u ele me ta'u le taulanga. Ia le li. E whaalonglo mai po fese me talu te aile whale ainga. Hallelujah. O to inga whale ainga whale a seb. Oe. Ia. Hallelujah. Tako ave se me mas tangata la sa whai au whi au. Mai lau wang tong soup. Ia au mai a fo ia lau uka mana ia lau au mai lau fish and chips. Ma mea uma. I te vai atu a whamona sa misi tato vai. Io e mo io fale lai ele nganu wenga la nganu e ai to e tatala ele atu o tato loto tato jalofa ke lo singa ka mai me ke ko oi lunga le lau pe luas fultala pe fultala pe lima tala e ave malo loto I want if I take for oi e te paistangata fai mai ai lo loto fia famnuia le atu te alu atu I fafo o saunia fo ele langa sila le atu e me o mata e ele na whanau ai maise o na po mataimi o tato iai o taimi aso e ngata ai ni ele li praise God ia nei te o mamau e se uanga ia tu tato hallelujah tu si safa ita watu vi ele li fale ata tu fasina ta lofa lava vi ele li ele angale le o le atuam Via le to praise God wa sauna tali o tangata sa ili mafaaola ilena leilo. O le feaule mana o ia te o momoli ia te o le tai au nei praise God. O le ola ta pena. Ola ta pena. O le feau wa saule tali o tangata sa ili mafaaola ilena leilo. O le tato te ele oi o le na whanau le wharepo. Sau e sa ili ia te oe, e whaola ia te oe, vai le mea lai ui mai ele ui mai wharepovi. Hallelujah. Aia o sau e sa ili ia te oe, sa ili ia te au le ata li I ma le afine o le atua. Ia te oe le tangata angasala, ia te au le tangata angasala, ia te au le tangata whale tonu. Ina ia e ola. Ola ta pena. Lalu ngole. Yo tala ya saka yo le amai fe au. O le tala masani pe na faita wai. Wa nga I mai Yesu Jericho. Matauri o Yesu e la la kolosi mai lunga o shortcuts mai melea. O le oso mai Yesu I totonu o le oso mai Yesu I totonu o Samaria. Sau mai Galilea, oso mai Samaria. Hallelujah. Matauria tolu vaenga vai I ai nu o le atua lewo vai ai nu o le atua le taimi o Yesu o lunga le top o lunga le north o ai o Galilea o le onga totonu hallelujah e ngoa ia Samaria
o Israel lau mua o Israel. O le vaenga pito i lalo. Hallelujah, e ta ua o 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘 𝚘𝚘𝚎 le whapea Iesu e ao na uiane i Samaria. E ai oso tu Samaria e whapea lan tala ina e le e ao na e whalongo. E le e mai ia 𝚘𝚘𝚎 le whaolotanga. Le ua o i Samaria oso mare whawhine e whatu Iesu o le whaolotanga le tua e mai ia 𝚘𝚘𝚎 le mai ia Samaria. E uina whanau Iesu i Nazareta o le mesa o lai ma amataila na misiona. E whaalongo ai Iesu i le mea ua feta lai ma iai le anganga pa ia. Na te le ta ua fua o. Na te ta ua lava e mai ai 𝚘𝚘𝚎 le whaolotanga. Na alu ta vita ma le ulu o koriata. Hallelujah. E ta tauna anu mai e tanu i ki pea le nu o saulo o le tupu. E ta taun pe anu mai ai pe tele e malato nu ina ia loa ai mai loa ma tau tio le mena ia whaia. No ainga na whaalongo ta vita i le ngā ioi mai o le anganga pa ia. Abele ulu le teui o i Yerusalema. Ai le ingoa le mele o Yerusalema le teimi le nao Salema le ta ua le mele. Ai ame ta vita teu wai le ulu o koriata. Eli le si tama imati ena ai eli ai tu wai le ulu o koriata. I ia lena tu wai vai o le sa tauro Iesu Keriso. Hallelujah. Ilunga inga le maunga e ta ua le maunga le upo. I ia le li. Wa saune atali o le tangata sa ili oe. Sa ili au. Sa ili tato. Hallelujah. Whaola ia te oe le tangata angasala. Whaola ia te oe. Ai sefa o ta ua tangata angasala. Le tatou te iei va yaso tatou ta pena ato to e wha manatu au na ie va enga i o le fionga le to e ta tauna e ola ta pena pena. Saka i o le tangata tamai. Sata i o le whaipule. Tata i o foi o le ao la fonga. Praise God. O le tūlanga leo saka i o le ao la fonga. Tele le tupe a tangata e au e whaasili. Abel tamalo. Ai whaalongo saka io. E whaalongo pe le tala i tangata ingo ia Iesu Keriso. Wasala lau. Wasala lau ia 𝚘𝚘𝚎 wasala lau ia Samaria, sala lau ia Galilea. A leo whaalongo lale whamai lai anga i mai Jericho. Watu waina o mai Iesu i le mea le ia saka io. Ona o le pupulu ato o tangata o le tau whaifetu leni ato o tangata. Hallelujah. Whapena le winga o le tangata o i tātou pe au in tātou maua le whaolotanga le ato o tātou whaalongo le whaolatanga. Hallelujah. Tele nisi tangata ua ngā e o lātou loto ma whaamanuia ia ile atu ai whamai nisi ua o ese ma le loto. Ona o le tele o mea whai. E ai. Tele i lola ia i se nā mea. Hallelujah. Ngā ofu e ese le loto sa u loto ai. Sa u loto a ui. Loto no loto a mata mai e. Tele i alu ese ma se lotu ona o na o ese ona. Ai ina wa o whaalongo i le upua le atua. Le launga ina o le upua le atua. I le whawhanga ina o lo uloto i le wheaua le atua. Ma le anganga pa ia wa o malama lama i le ngā ioi mai a le anganga pa ia. Ua maa ona lo uloto. Ua fia lo uloto. Li ia leli. Praise God. Hallelujah. Ai woni tatu fa pe o kele ngale long sa nga kupe ngale lo ya es fa pe nice tangata o tangata la na o fa pe na o sa o a o tangata fa longo ile upo le tu esel mana ya a ele leile tu praise God. Hallelujah. Wanga mai aya mafofo ola ta pena Ola ta pena ia e ta pena lo loto ile nei Kerisimasi. Ta pena lo loto. Pena fa pe fea ona faola ina saka i ole ola ta pena. Ale ai se ta pena nga i lo ola. Ai se va lo mo ka peng pangal kamaro. Fa angalo oe. Just forget about yourself. Fa angalo oe. Faasili lau whaalongolongo i le atu. O whaalongo kangakale. O whafonga sakai. Kangakale o le matua mata o tia o le tangata nei.
pula mata o tau waso sole ai ka oi le ka ngaka sole ole tangata mo ia mai le langi le ngaka ai o te mana oa ia over ia over ai le tangata ma fa pena tato aka ko vai ka kuspa ia so wow tato te fa longo I mea na fai Yesu ole kuli ese o nganga le anga hallelujah o e la pua e male ngongo io che mongi ese e fatto capo che alvavo lui fafo suafa o le atua e te alu ai fafo mi ia le ale u tato fa mai na la suafa le tu li te mo suafa Yesu keris mi ia le ma fa upea fa pena se ma fa mai tona e ta pena ia wa ai tamalo le la au le lumo le la to fale wale au wala tonu wale o au wala le pisi au wala le malo le oso mai the King's Highway o le oso tonu ai tu wale sugamo se kangaka kele se kangaka kokong e la kula fonga aya fa longo le me o pau wale o le mea o te waile mawhaingo wai o sikanga ka sa ampopu. Bi ia le li. Aleluia. Te ilo po le ale pupu ma le sa o le tō whanga iake oi. Ma le whaautanga nga iake oi. Ma le soifuanga na iake oi. A o ina tu sa o lau filifilinga. Haleluia ile nei kirisimasi. Eva ai lole. Na eva ai lole ia ile matautia o lau tō wha. Haleluia. Pupu sa ka yo le ata o lau tō wha. Haleluia. Wai mai tō wha pe a ia ta maloa o peterie ma mao ala nga tō wha. Eva mai Yesu tō ula ile lolo tole upenga. Ole nga eke whangoka I le papa. Ole ke whangoka I lunga ile anga ilu whaka I lunga o le amuma ioe o lunga o le feo le ke whangoka kukua ioe ole a e mo o mia hallelujah ia maua lunga lau tō wha hallelujah afoi o pupu e ao ona wha maua lunga hallelujah sa ili se mea te anga ia e tasi ale mea te anga ia ilunga o lo walu e te wa ai ia Yesu na ala na e saka I ole la au o le fia wa ai ia Yesu o la ta pena lele wano fo mai lungar kamalo jole vale go fo bar kamalo fa apea saka yo ele o manato awaleva na sila fia Yesu tangata ngo ya saka yo lale wa ai lungo le la aule mamau ele yo ot ya oka se oli ole nganga ole ina uva ai mai ya te o sila mai le langi male nganga pa ia ile ngayo inga le wa ngayo ya yo le tape na penanga o lo loto mo le nei kirisimasi ele leile atua I taimi uma praise God hallelujah thank you Jesus praise God glory hallelujah tasa wa maile ai ngai Hawaii ya lo fatele atu ya te o maltina hallelujah ya ni se alo fatele atu alo fatu ya mau pe atu filo ya ne vi ele praise God hallelujah ula faleni talo o mailau taper penanga o mailau taper penanga moleng nei kirisimasi hallelujah le wai falongo ya saka yo leva na falongo longo saka yo le pepele le kirisimasi la yanga mai le leva tato tapena mole nei foi kirisimasi 2025 leva na tapena saka yo la yanga mai kirisimasi hello wo oilona loto tapenanga hallelujah wa ule tangata e vai la kwapenga e short e pupu hallelujah la wa ele la aulea amen ole a o wa ele la aulea ya la se e tilo la por sa ole la au le wa e lunga ile a ilona manatu o te maua isa utilo le ya Yesu
Hallelujah. Ia lele. Praise God. E te lo sau sa tau ro Yesu ke riso le manino le o lau titilo ia Yesu. Te lo sau sa tau ro ke riso. Hallelujah mai Yesu. Au se fia muli mai. Amo lo na sa tau ro. E ai lo le ata le o sa tau ro. E le o le ata le o sa tau ro. Hallelujah. Lele ua mafau iai. Lele wa ave iai le tō whāpu pu ma le tō whāsa asa arta manoa. A lale ua malanga I lunga le la au hase me te iai sa kayo. Hallelujah. O me whai I tātou mo tātou tā pena. A ua lewa na sila fia ele atua le whamanuianga e tu ia te oe. Ua lewa na sila fia ele anganga pa ia. Le mea e whatino ai le fuafuanga mo. E vi ia leli. E angai. Ua te I sa kayo. Lele mo o ngai. O te I falo. Sally. Sally kwa makuari. Saulalo pa uoe. Ele I popole sa kayo ni upon tangata. Wai mata I tangata. Hallelujah. Ele I popole. Lisi mea nafa mai ele fa upopoina. Lo wola I lo popole. Ai va ele mana I le fa taita ingo sa kai lo me tau no fai lo. Te lo ole me mai le nganga ole atua fa tau no. Ole ale tani. Saulalo. Hallelujah. Sau ilalo. Praise God. Ele ole vaenga na sa taulo te pe ai lunga sa taulo. E te sau ilalo sa taulo. Saulalo. E mo mia lo sau ilalo. A ole a sau ta pena. Ngwa vai le lo kor kai pupusa sa vai le kau kulima ilalo. Fa pena oil tangata. Hallelujah te nofo. A o lo loto e tumu le fa mawalunga. Pe se ata na le fa mawalunga le alu lunga fo. Ya, pe tele fe au le tu e mai le ata. Ala fa sau ilalo le mana onga. Humble yourself. Fa maulalo. Ole ata le falepovi le te mana oai. Ole nei ke risimasi. Ole falepovi. Ole ata ele manuia pe akilo iai. Whanau mativa ke riso. Whanau mativa ia ilo ia whai oi matangata mativa whale anganga. Amu ia e whamati tiva ile anganga. Au ai o la tau le malo le tu. Ofese o le malo le kua le makikiva. Matitiva, whanau mativa I pei o ke riso. Whanau le amana ia. Hallelujah. Whanau o lale turi e tangata e fasioti. Ea, whapena. Lo whanau mai a ke riso e tele tangata lai tutu e whaleanga oe fasioti. Oe o lato mafaufaunga mo lato langona. Hallelujah, lafo atu ia te oe. Ni eleli. Tuutuulima le afi. O le afi o le nganga pai. Ola tapena ma le tapena. Whalonga le tali o le tapena. Saulalo. O te iai lo fale I le aso. Tate tali sua ma oe lo fale. Oh my goodness. Tate tali sua ma oe lo fale I le afi le aso le. O te I tangata o Yesu sa ala le wako le fale o le te lona. Hello? Le fale o le te lona. O le tangata gasa. O le kangaka I ka kipi tax sa tangata ngi tax fa ia ave le loku. O le ngā roma le ngā luenga le ka o le ao la fonga ele o se ao la fonga se loku. O le aonga o la fonga a Roma I tangata uma e kofu ma le la fonga. Ai a pei o peteru ma le vaenga le ao mai la fai atu loa le meanga I kai peteru la kwa male o makai o le kusia o levi a. E a laku lo levi va ai le va ava. Mai le ala, ma le apakoa la, mai ma le si apakoa. A mai le ia o I ala po ai ave ese o le taxi lea. Ai le a mai se kupe a mai ala ngalu lo leo o levi la ko ioe. Di ia leli, fa pena me fai mata yo. O ia fai sa ka yo. Di ia leli, o le ao la fo. Maua la tupe ia tupe fa o e mai. O la a pule a sa ka yo le me wa nga aso e pule a o e wa le ngi computer le ngi yangi me ka ka e pongi di siki.
ngale abaya alu ai tu ilautanga le ola fonga ia le kele kupela soa ia le tu kele ko ngafiki ese kangaka aya lele wa bala au leo wa ai fale oli o ina ilo e tali sua Yesu ya te oil nei kirisimas o e no e fatalia ma e tapena ia nofo le malo lea i lo fale ile nei fai ungo le tausa ia nua mafuta haleluya ile nei kirisimasi haleluya i lo fale haleluya maleli ole kirisimasi amene amene o e no te fatalia le pepelea i lo fale anganga wa ata ma ua malama ma ua manino le pepe o le kirisimasi lau ba ai ele o le taimi le nei e te tāpena ai se mea le lei e nofo aile pepe o le kirisimasi o tātou loto ina ia tupu lo wolanga au e toi mana o seisi e paulu me o lo fia i lo le pepe o le kirisimasi haleluya se ifa manuia ia te oe ia leli tau tala mai tamalo Yesu ole a o alu o te tau i atu i tangata me uma sa fai sa o faia praise God hallelujah praise God Jesus hallelujah salvation Zacchaeus stood before the Lord and said, I will give half of my wealth to the poor. Avatu wa umea le afa wa umea avatu mo ila to oema titiva. Hallelujah, Lord, if I have cheated people on their taxes, I will give them back 4 times as such. Hallelujah. O te toi to tongi atu ia te ila to. Ke inka maro le whaalong kore ka umai Yesu. I feel lolo asi me lai keu whaalei. Wari keu whaalei al ka maro anga kope. Lai penkai longa whaalei. Yesu, ole a o tu whaatu wa umea ie mātitiva. Hallelujah. O te tau i atu ta i whaia te ila to na o whamalosia la kou tax. O ka ola tapena pena. Ola tapena. O amai lau tapena ngai nei whai unga. Le wai whaalonga le upo le atua fola. Hallelujah. Wais tangata. Hallelujah. Sa le whai e se tu langa le leipe sa whapeona e te ena e aele o le tu waso le nei e te toi whapea oi. Ka fia wa ailo anko elo taimine e tango ila o telefoni o wala aulo anko mana ilo wala aulo anko wala aulo sister mala aulo wo brother kalo fai wama iyo hallelujah lo le tu waso le nei te ta penai te fai ai se mata ngofi te fai ai se tala molo uso ina ia yaile manuia o le atua e pei ona fasa o loto ia te oe kerisi. Ia leli. Ua te ia Abraham o le tae au poa wa usua i Abraham fo ua fatape nana polkala. No fale o Abraham o le tae au poa mta upu sumalwalu o le tusia kenese. Ua te i Abraham o le tone fotua i mai tangata. Amene. O se talo pa lau sunga na wawenga, talo pa lau sunga na wawenga, tito luaiva o lo uso vi ia leli. Talo pa sole persepa junior siufanga vi ia leli. Ia lo angkol ngale o tito sole el kangaka esel makaukia ma watu tau au mai jangata sole el kangaka es. Jelo watu junior vi ia leli. Lai manguia se o ango ole sa fata tale do va peoso mal train pa u yo e wa wale sta vale wale tu o e ta miti sta vale el fa lenga ta vale el fa fia fo mai a wati to e halu ta vale ta ma wa matua fa le tonu la wa ai ala ngo le ta o mai so le tele sala au
au tike da mai lau ave sa ai no folei fatale matou mai za me ai le oli io e ma watu le oli le felo ia ai mo sole ta matou mai sole male uso vi ia le tua ia mo fo fia vi ia le tua wa pisi fo ta vale li tito ia vi ia le li praise God sa fatale tu e pe su mai tanto ma futa ia le hoa ia le ni chaiao ia fatalo vatu ile aingo le tua ro peta pele masina o talofa titi praise God praise God hallelujah ro peta pele masina talofa pola ainga le man rewa ia vi ia le tua ia le ia jato bo kala me po ana nei I totono man rewa ile lima Lebanon Street not street Crescent ile wala na ole lima Lebanon Crescent hallelujah o faiel tato po kalame na ile hall na ale sunga ile angelu tau ia viene li ai fiasia ne foi tato mafuta mo loto faftai ile tu o fai manuia fai malosi amata malosi fai umalosi ngalo awana iaro fa ba te lo le yanga ka penga sa pati ma kusa me kongu nga fa pe e malosi ale wo ta uya te oi pe afa yo oi ole uso kerusiano oi foi ole uso naite masani e tulanga le o lo fai tau o se la ma foi nga sekil mako ka idua ka sengi malea pa pe te fai wa ina me lo uso me na ta o lo vai te lea u tupe nai mo e faali au kupe kele o me ke mawari fai u malosi o lowi loa le lei o le loto faftai ia Yesu Keriso le li mal fao fo I mai per fo I mai saka I ola tape na pena wa leva taimi o tato polonga ile me pu ape o saka I o tato to fa ele o se to fa malosi ele o se to fa pea tato o tele o tato tupe saulu to tongi tapol pele fo ila sau fo ile Christmas pay ya wa ye pay na fa popo mai isi holiday ya ka ilo ile ai me va pegar Samoa ya vi ile tu o le fo ya so sango fo I makaka ai nge New Zealand Australia mas o se mea ai me nga oka e mi tai li sangat malo vale ili sangat oka se malo vale lingi kangak nga ele ma kwa ukala aku io ka mimika yo wa Samoa alo fa ilo ia te oka se ko fa inga apu pu per ko fa sakayo ole pupu o sakayo ole fa tusa leo me fa pea sakayo ole kau o ia ole au la fonga ole makua makaukia ala ngo foi lungo la au ai fa taina ia tape nalu ole la au ono lona fia tilo fia au mai le pepe le Christmas e fa nawilo na loto apena se la ngona le tau tutuliatu ia mo es fa manu yang nele wono fo mo ia per amo e afia tangata me o tangata ele lei tape na nga ele popole ola tape la pena tasi ala na vai na lo malo tasi ala na vai o tangata fa le nganga tasi ala na vai o le metali ai tasi ala na vai fa ta ele mua ao mafulu la to ao sau wa malo tu mala pa vai fulu tala le tioa le po sala preta le mo sala le fantuo le sunga sala fa yato fo ele o se fa fine fa pe tele ni tala fia ni fa fine vala au e lolo bo ngi malo e fia wa ele ko ia wa leva ngai lo mai malo le malo e manu ia al fa ko ai ba ai se kai mo makala ma aka mo ba yo la va ko le kupe el ko inga ba ia kala se fa ia yo oka ai pe pelo rango foi ko fien kanga ka va penga no fo mai tua lafi mai tua
Aleluia. Ale ke ilore sala le kalangoi ai. Ke ilore sala le afiangi sala e whaafonga mai. Ke ilore sala le. Mana ia pe afata ita ia ilo pe fatu o le. Fatu o le fai fiau. Na alu e le whaungo siona uso i Amerika. Hallelujah. No malona tua. O i Amerika. Na o le baso le te atu nei. Umar whaunga. Na oile ai. Na oile. O ia whaunga. E te ilo oe. Seleman ia a. Na uma fai atu no taba laton e fiantava. Ai le kakapenga. O kapenga ilo ska faunga ka ngaka amal faunga. Tatu e fo ia ba. Lawa mona fai ka puking ka ke o ka lea. Ia lai fai mai sara ale mata ala. Ta pena pena tina ia fo i mai ngalwe ngale tua. Mafuka ngapo aka. Lo fa ku yo. Ya la taute ba ai atu lea sole ele idole ki or ka abale se me ma ke oi pa u ki or ka abale pole ase me ka ke ba ya ko alo ka ke fefe ka abale wa fo lungo o motorways le oi i alu ka ba ku pe ka usi se ngalo ka wa fa po ku le vai io ka e tu sa la drive da vale ala alu ma fa fa io la alu i o le me la me te foi na te le all le fa ia polo kalame o ala ia o le mafofo tamalo ia ia le tu me matatu mo ia ai mana lo ta pena mana ia to ta pena le le tato walo atu le kirisimasi vi ia le li sala oi tu le atu sama me se alo naile ele vala au ape a en savalia tu wa te o tato ia tau tua matalilo ele o isika ngaka e fa alongo baka alo mai ia la foi il pusa ma alfa ka mangi ma moe fai se io e la ngonga uma mai a le ngongo fa ku malo ele saun me ai wo kai lo ka ke mole manga vai le me ai vai la ngol me ka ke le fia ya wo ka ko nguma ya a fai la so ka le ma mo ya me le nga o e ka ke le manga o ya wa wo kai lo ko ka le ma mo unga sa wo ka ma e ke sa wo ka pu e ya a vi ya le ali praise God ele leile atua sara tu li atu ya kulia kama tuna kama yo fai tuna pa ma moi le pikwa pe ma moi e pito fa pele fa pito kama pe o tala atu spa ia apelu o apelu na ia fili ulwa itama olona la ola tape na pena a mai se mama nga mai family to so olo ilungole na kipia fa karianga ilungo pe fa fa ilungole vai rip sol me a fo e avo se ia ko inga ku kala nga ko kele ilo inga ko inga ku kala nga a fa ya tu fo itu tsa fa pesol ka kala ali e lengi ma mo isa ko lengi ma mo isa mo a kala ngo ma mo io pa pe na fe lolo a fo ile le mata i ma mo isa ainga ai vi le tua o le wing on tala ola ta pena hallelujah mi ngoi le lo matua lo to e fo i mai to tata ele I umi ave me a was e va tau tua matalilo io hallelujah so e makaukia ele lore kai mi o la fa se kuka fa pe ala ele tai le tai ele mumungi o nga umu aya ala le wa leva le to inga o nga umu na fa ia pero amo ele palpala ku wa ila lo ma ya kangu la ia le fa pena masani I ele praise God. Latu le kuka ele tele se pito vi ele. Ar tape nanga le fafine. Ele tape mela ku ape kau ku nunga ape abu kau walu kau aya e latu wa ile efa karite le saito o le ali tu inga fainga la wa faiatu fa falawa fa panike ke ma fola ai tu ia ilunga me fa penso sisi o ai to inga finga la fa ia ko ile ma mo aya talo te ile o bi ia le te lo le talo na
Whapenei tau sanga lea. Whapenei tau sanga lea. Sei lo tangata o la tāpena pena. E tāpena e lea tua lona tauwi mata ngofi. E leo se mea e tupu mai atu. E aole mea na tupu mai lea tua. E whapea e tau sanga lea. Le stangata whanau mai whapena. A whai o le tā o le walu leo tau nuu ai lea wa tau tala ia angelu. Tā le walu. Whanau sara. Whapenei tau sanga lea. Wa whanau mai e sara le pepe. Isa ako lona ingoa. Ka uia i mana ingoa. Eke. Ia pia kai ke le kau whaase e ko ingala. Lan me ata i sara Abraham. O le winga nao le ingoa keriso. Ata oli fia. Hallelujah. Lan me ata whaisea. Ia whailonga ai. Hallelujah. Whaailoa ai o le winga na o le ingoa lautama o lo ata peisa e pe ke le masa ke le o karikongu iai aia whai ma mea e vi i ai le atua a pepe le tau te wha le tātou te wha maratunia i lea tau sanga ma lea tau sanga ma lea tau sanga whanau le whalepoki praise God i ia leli o tātou tā pena whai mo le vai as fo praise God ola tā pena pena o amai sau tā pena anga mo nei kirisimas o amai sa tā pena anga mo nei kirisimas silmana ia fu o tua fa pena e toi fa manatu ia te oi le tele o ainga Samoa e sa yai o tina oka i lunga se pai wa se e mai ai lo matua mateino le ainga le pa inginga ole muka ma moan mutia o ai ia tatia mai na le ma mole hallelujah mana yo fale o ainga le ngata ilea e mo meo o papa fiata papa yana la langa fiata ta papa la salu ngata as lua balu sulkasi luas fulu lua ia mana malo se vai ka fala lili hallelujah fela uia mea ola tapena pena na o tina Samoa ola tapena pena fata i tapenanga o lana whanau ia tutupu maola la ko ke loa ka penga se ainga e whai ke ia la uhaenga ka ele ke ia skengo susanga whapea sale talofa lausunga le whavenga inga tawao Samuelu tawao vi eleli alo fatele atu ile ainga i Tuutuulima hallelujah ila usunga le faife au ia male ekalesia i Amerika Samoa alo fatele atu i sio tatou tama vi eleli i praise God lo ile anga leo le tua ia ole anga ia tu tatou po kalame lau fanua ole au pae ia po au te aroa hallelujah i New Zealand nei vi eleli asiasi mai foi inisio polo kalame ia vi ele tu epi ona ia i le nei taimi to tonu o sila hallelujah vi ia pe la lo kama fai au le saui le sau mai Tuutuulima le no fa talo fa to nei sunga ya sam tawao kama kalo kamalo ole ola ta pena hallelujah o sau mai Tuutuulima a wale a mai ala tabatu pa ku kasi ar kangaka e sau o fai ai na te loa ia na fai atu la pokala mele fiava fai fi au le aso le ola tapena penanga le fai fi au mea uma hallelujah ka okai hallelujah praise God tape nanga meu ki fia wa ai el fai au le malo fia el fai mole hola tape na pena so se mea tape na pena ile taimi male taimi ka pe nganga sara ile ainga tape nanga Abrahamo hallelujah fa manuia lele wa au mai fa manu yang wa fa longa mai fa pe nei le tau sanga le the coming year 2026 hallelujah pe fai wa etape na ina hallelujah low loto ile kirisimasi wa ta pena low loto ile fa na mai o kiriso ia umi
lau to fama lau fautanga awal pupu pe sakayo ta penanga na sakayo na e ile la au aya e mawane wa ia ke riso ilona ainga sa pupu e pe olona olanga wa pupu sa arta o sakayo ole anta ole pupu olona ilo se mea na tele ilo ala male tuaino o ina famanuia ia ile pepe ole kirisimasi ele I umi se taimi fa pe nei tau sanga le ya le la sa causa nga uma kwala va so le ole si vai aso aku haleluya ya tau sanga fo fiku aso e vai haleluya kirisimasi ai fiku aso e vai kau sanga fo ele leile atua ele umi se taimi eva haleluya praise God Papa tiso talia Yesu a wina ifo le ole nganga pai ele tele ni aso e vai telo pe ai fa manu yanga no potato talia matato ta pena mo ne tau sanga mo le pepe le kirisimasi mata ala pe sara dele wo fa na mai fa na sta mai taimi ana fatino ai haleluya lale wo fa ingoa ai le winga ole pepe ole ata ole fia ole oli hal oli le ali olo malo sile oli le ali oli amavivi e fa amaoni olo na lofa e tu mawile sa olo tonga ira o kauli lo le pesa oli le ali Oli ele ali le aulia mai le kirisimasi e fa amana tuina ilona sosoifua haleluya lo wainga fa manuele to ya to oli le ali ole winga ngana ingo Yesu ata oli fia this is the day that the Lord has made we will rejoice and be glad in it. Laso nei na faia ele tatou te oli ma fia hai. Hallelujah. Ai famali tala al tangata o Nehemia a o faule pa. Fa lave mai tangata e mertamaloa. Oli le ali. Olo umalo silia. Aua tau te popole ngā lulue. Aua le popole. Wai nei tangata ua fefefe. Na o tala lai fatupu tele tangata e fatupu tala. Hallelujah nga ole fefe ole winga na satani e pala ai. Di ia le lia lo fa ilo ia te oi. Fa mai Nehemia oli le li o lo malo silia. Tama mana watu oi au famnia ngai lungo lo ai. Bato ta pena ile li e mole olla ta pena a o lumana ile kirisimas le fa amana tu ino le kirisimas ia ia family ngai lo wainga fo ile vi inga ia te oile a tuar ta male a tuale alo le tuale nganga pa ia ona o Yesu haleluya te asumalua po stela ite sumalua anga ia tu dato polo galame haleluya thank you Jesus. Hallelujah. Ya elo to mapele tar taxi foi bos fulu ne. A wina to dato po kalame. Hallelujah. Ai mai no e mamao dela. Praise God. Beno fati ati oi ele tu 𝚟𝚑𝚡𝚎 Samoa mal temio ine ile. New Zealand fai si mamao le mea e lo malanga tu e malanga tu ai mo to e foi mai. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Ia fa auto fo ia usau lunga ta male e te fefe i tatele masani ai ta ita tolo yuta le manga hallelujah ai fa mano ia le to ia te olo wainga nei vaenga ole tai au suafa mano mano Yesu geriso lo tato wali mo lo tato fa ola amen amen Soy mana tua la tafia nganga na o io e ya oe e musa onolo walofa e pele oe ilo ufatu lo mana o te no
ma o lau Yesu lea na e finau mai ai le ua tapa e tasi e whaia mea mai te pio ai le lio Yesu keriso o se muli muli ia o ia lavo lo umasai ya Yesu ile 𝚟𝚑𝚍𝚎 ole wili mawalunga olo walofa eya ilava iya suma malule sami watso alea manino puna bai uatilo fia le alitzitai wa e mauia o le masai e o langa saso ona penumia o lau Yesu lea na e finau mai ai le ua tapa e tasi e whaia mea mai te pio ai le lio Yesu keriso o te muli muli ia o ia lava o lo umasai o lau Yesu lea na e finau mai ai le ua tapa e tasi e whaia mea mai te pio le lio Yesu keriso o te muli muli ia o ia lava o lo